En el vasto entramado del zodiaco, Virgo camina como un signo cuya relación con la fidelidad no puede entenderse desde la superficialidad ni desde los impulsos inmediatos. La lealtad de Virgo nace en capas profundas, donde la mente, el alma y la ética se entrelazan. Regido por Mercurio, pero anclado al elemento tierra, Virgo no ama desde el arrebato sino desde la coherencia interna, desde la necesidad de que lo que siente tenga sentido, propósito y estructura. Por eso, cuando se habla de fidelidad o infidelidad en Virgo, no se trata de una cuestión de tentación externa, sino de alineación interna. Virgo es fiel por naturaleza cuando ha decidido quedarse. No por miedo a perder, no por dependencia emocional, sino por convicción. La fidelidad de Virgo es silenciosa, constante, muchas veces invisible para quienes esperan demostraciones teatrales. Es la fidelidad del que permanece incluso cuando nadie aplaude, del que cuida los detalles, del que corrige para mejorar, del que se queda cuando el entusiasmo se apaga y comienza el verdadero trabajo del vínculo. Para Virgo, ser fiel no es solo no traicionar el cuerpo, es no traicionar el proyecto, la palabra dada, la lógica emocional que justificó abrir el corazón. Sin embargo, Virgo no entrega esa fidelidad a la ligera. Antes de comprometerse, observa, analiza, evalúa. No porque desconfíe del otro, sino porque sabe que una vez que cruza el umbral del compromiso, no retrocede con facilidad. En ese proceso previo puede parecer distante, incluso frío, pero en realidad está decidiendo si el otro es digno de su lealtad, si existe coherencia entre lo que se dice y lo que se hace. Cuando esa coherencia se rompe de forma repetida, algo sagrado comienza a resquebrajarse dentro de Virgo. La infidelidad en Virgo no surge del impulso ni del deseo carnal descontrolado. Si llega a existir, suele ser el resultado final de un largo desgaste interno. Virgo aguanta, explica, intenta reparar, ajusta expectativas, se responsabiliza incluso de errores ajenos. Pero cuando siente que su esfuerzo no es valorado, que su entrega es minimizada o que la relación se ha convertido en un espacio de caos moral o emocional, la desconexión empieza mucho antes de cualquier acto externo. Virgo se va por dentro primero. La infidelidad, si ocurre, es más un síntoma que una causa. Hay que entender que Virgo puede ser profundamente fiel incluso cuando ya no ama, permaneciendo por sentido del deber, por respeto a lo construido, por no romper el orden. Pero también llega un punto en el que su ética interna le exige coherencia consigo mismo. En ese momento, traicionarse sería peor que traicionar una estructura que ya no refleja verdad. Cuando Virgo cruza esa línea, no lo hace con ligereza ni orgullo, sino con una mezcla de culpa, lucidez y resignación. No disfruta la traición, la sufre. Astrológicamente, Virgo busca pureza, pero no una pureza ingenua, sino una pureza funcional, honesta. Es fiel a aquello que considera correcto, útil, verdadero. Por eso su mayor lealtad no siempre es hacia una persona, sino hacia un principio. Si ese principio es respetado, Virgo se convierte en uno de los signos más constantes y confiables del zodiaco. Si ese principio es violentado una y otra vez, la fidelidad se transforma en silencio, distancia y finalmente retirada. La épica de Virgo no está en las conquistas múltiples ni en el juego de la seducción, sino en la resistencia. En amar con disciplina, en sostener vínculos cuando otros huyen, en elegir cada día quedarse cuando sería más fácil irse. Pero también está en saber marcharse cuando quedarse implica negarse a sí mismo. En ese sentido, Virgo no es infiel por naturaleza, sino radicalmente honesto con su brújula interna. Cuando Virgo ama de verdad, su fidelidad es una fortaleza invisible, un templo que no se derrumba con la primera tormenta. Y cuando deja de ser fiel, no lo hace por vicio ni por debilidad, sino porque algo esencial ha sido profanado. Así, Virgo enseña que la verdadera fidelidad no es la obediencia ciega a una forma, sino la lealtad profunda a la verdad, al orden del alma y a la dignidad del propio camino. Hay una dimensión menos visible en la fidelidad de Virgo que rara vez se menciona y que reside en su relación con el tiempo. Virgo no vive la lealtad como un estado momentáneo, sino como una línea continua que atraviesa pasado, presente y futuro. Cuando se compromete, no lo hace solo con lo que existe ahora, sino con lo que podría llegar a ser si se trabaja con constancia. Esa visión a largo plazo vuelve a Virgo especialmente resistente a las crisis pasajeras, a los desencuentros menores y a las tentaciones que prometen placer inmediato pero carecen de proyección real. Para Virgo, lo efímero no compite con lo que puede construirse con paciencia. Existe también una fidelidad intelectual y energética que define profundamente a este signo.
Virgo es fiel a la verdad que percibe, a la lógica emocional que sostiene su vínculo. Puede haber admiración externa, incluso atracción, pero si la mente de Virgo no encuentra orden, coherencia y profundidad, no hay traición posible porque no hay apertura real. La fidelidad de Virgo comienza en la mente, no en el cuerpo. Cuando esa mente está ocupada en comprender, mejorar y proteger un vínculo, no queda espacio para el desvío. Otro aspecto poco desarrollado es la forma en que Virgo vive la culpa y la responsabilidad en relación con la infidelidad. Incluso cuando no ha cometido ningún acto de traición, suele cargar con culpas que no le corresponden, preguntándose en silencio qué pudo haber hecho mejor, qué detalle ignoró, qué señal no interpretó a tiempo. Esta autoexigencia extrema funciona como un freno natural a la infidelidad, porque Virgo no soporta la idea de fallarse a sí mismo. La sola posibilidad de generar daño innecesario se convierte en un peso demasiado grande. En su dimensión más épica, Virgo encarna al guardián del pacto invisible. No necesita testigos ni juramentos públicos para ser fiel. Su palabra interna tiene más valor que cualquier promesa externa. Por eso, cuando decide romper, no suele hacerlo de manera impulsiva ni dramática. Primero desmonta el vínculo por dentro, revisa cada argumento, cada emoción, cada intento previo. Cuando finalmente se retira, lo hace con la serenidad del que ha agotado todas las posibilidades. No huye, concluye. También hay una fidelidad silenciosa hacia lo imperfecto. Virgo, a diferencia de lo que muchos creen, no busca relaciones ideales, sino relaciones mejorables. Es fiel mientras exista margen de evolución. La infidelidad aparece únicamente cuando la relación se estanca en el desorden, en la negligencia emocional o en la repetición de errores sin conciencia. Virgo no traiciona por aburrimiento, sino por agotamiento del sentido. Cuando ya no hay nada que ordenar, sanar o pulir, el alma de Virgo empieza a despedirse. Desde una perspectiva astrológica más profunda, la fidelidad de Virgo está vinculada a su misión de servicio. Amar, para Virgo, es servir al crecimiento mutuo. Mientras esa misión se mantenga viva, su lealtad es inquebrantable. Pero si el vínculo se convierte en un espacio donde solo uno sostiene, repara y comprende, la balanza interna se rompe. En ese punto, ser fiel a una relación injusta sería una traición a su propósito esencial. La grandeza de Virgo no reside en nunca equivocarse, sino en su capacidad de aprender incluso de sus sombras. Si alguna vez cruza límites, no los normaliza ni los glorifica. Los analiza, los integra, los transforma en lección. La infidelidad, lejos de convertirse en hábito, se vuelve una cicatriz que refuerza su código interno. Virgo no repite aquello que le hace perder respeto por sí mismo. Así, la fidelidad de Virgo no es un rasgo simple ni binario. Es una fuerza construida día a día, una disciplina del alma, una ética aplicada al amor. No promete eternidad a cualquiera, pero cuando decide quedarse, lo hace con una profundidad que pocos signos pueden igualar. Y cuando se va, no deja caos, sino un silencio lleno de significado, el eco de alguien que fue fiel hasta donde la verdad se lo permitió. Hay todavía capas más profundas en la relación de Virgo con la fidelidad que se manifiestan en su vínculo con la consciencia y el autocontrol. Virgo no actúa desde la carencia, sino desde la vigilancia interior. Observa sus propios impulsos con el mismo rigor con el que observa el mundo. Esa capacidad de autoanálisis convierte a la fidelidad en una elección sostenida, no en una casualidad. Virgo puede sentir deseo, curiosidad o atracción, pero rara vez se deja arrastrar por ellas sin antes comprenderlas, desmenuzarlas y colocarlas en su justo lugar. En ese proceso, muchas tentaciones pierden fuerza antes siquiera de convertirse en posibilidad real. Existe también una fidelidad hacia la memoria. Virgo recuerda. Recuerda quién estuvo cuando todo era frágil, recuerda los sacrificios silenciosos, recuerda las batallas compartidas. Esa memoria no es nostalgia, es ancla. Por eso no traiciona fácilmente aquello que ha sido construido con esfuerzo y verdad. Para Virgo, romper una lealtad no es solo romper con una persona, es romper con una historia que ha sido registrada en cada detalle. Y ese acto tiene un peso casi sagrado. En el plano energético, Virgo es un signo que absorbe y procesa. Si el entorno relacional se contamina de incoherencia, manipulación o desorden emocional, Virgo lo siente en el cuerpo, en el sistema nervioso, en la salud. La fidelidad también se convierte entonces en una cuestión de equilibrio interno. Mientras el vínculo nutre, Virgo permanece.
Cuando el vínculo drena de forma constante, la necesidad de restaurar el orden puede llevarlo a cortar de raíz, no por egoísmo, sino por supervivencia espiritual. Hay una épica silenciosa en la forma en que Virgo protege a quien ama. Su fidelidad se expresa en actos prácticos, en anticiparse a los problemas, en sostener estructuras que otros no ven. Esa entrega sostenida genera un lazo profundo que dificulta cualquier desviación superficial. Virgo no busca múltiples vínculos porque sabe el costo real de sostener uno verdadero. Entiende que la energía es limitada y que dividirla sin conciencia es una forma de traición al propio potencial. Cuando se habla de infidelidad en Virgo, pocas veces se menciona la fidelidad que mantiene incluso después de una ruptura. Virgo puede dejar una relación, pero no desacredita lo vivido. No necesita destruir el pasado para justificar el presente. Esa lealtad postvínculo habla de un código interno sólido, donde la traición emocional es tan grave como la física. Incluso lejos, Virgo honra lo que fue auténtico. Desde una perspectiva más elevada, Virgo representa al alquimista del amor consciente. Su fidelidad no es ciega, es lúcida. No se basa en promesas eternas, sino en la coherencia diaria entre pensamiento, emoción y acción. Por eso su lealtad inspira respeto, incluso cuando duele. No juega a dos bandas, no vive en la ambigüedad durante mucho tiempo. Cuando algo deja de ser verdadero, el conflicto interno se vuelve insoportable hasta que se restaura el orden, ya sea reparando o cerrando. La motivación profunda de Virgo no es poseer ni ser poseído, sino construir algo que funcione en todos los planos. Mientras esa construcción esté viva, su fidelidad es férrea. Y cuando se apaga, no busca reemplazos inmediatos ni distracciones vacías. Necesita comprender, integrar, limpiar. Porque para Virgo, cada vínculo deja una huella, y cada huella debe ser entendida antes de seguir adelante. Así, Virgo enseña que la fidelidad no es una jaula ni una obligación social, sino una expresión de integridad. Ser fiel es vivir alineado con lo que se piensa, se siente y se hace. Y en ese alineamiento, Virgo encuentra su verdadera grandeza, la capacidad de amar con conciencia, sostener con disciplina y retirarse con dignidad cuando la verdad ya no habita el mismo espacio. Aún queda un territorio más sutil donde la fidelidad de Virgo se manifiesta y es en su relación con la verdad desnuda, incluso cuando esa verdad resulta incómoda. Virgo no soporta vivir dividido entre lo que siente y lo que muestra. Esa intolerancia a la incoherencia interna hace que la infidelidad no sea para este signo una aventura, sino un conflicto profundo. Mientras otros signos pueden compartimentar, separar deseo de conciencia, Virgo lo integra todo en un mismo plano. Por eso, cuando algo no está bien, el cuerpo, la mente y el alma lo saben al mismo tiempo. No hay escondites duraderos. Existe también una fidelidad espiritual que rara vez se nombra. Virgo es fiel a la energía que reconoce como limpia, honesta, útil para la evolución. Cuando ama, no solo ama a la persona, ama el propósito que esa unión encarna. Si ese propósito se contamina con mentira, manipulación o falta de respeto, la fidelidad empieza a resquebrajarse desde un lugar ético más que emocional. Virgo no puede venerar un altar donde ya no habita lo sagrado. En su épica interna, Virgo es el guerrero que no busca gloria, sino rectitud. La tentación puede aparecer, pero no se convierte en traición porque antes debe atravesar un tribunal interno implacable. Cada impulso es interrogado, cada emoción es analizada. No hay autoengaño fácil. Esta severidad consigo mismo es una de las razones por las que Virgo parece distante o controlado, pero en realidad es una forma de protección del pacto que ha decidido honrar. Cuando la infidelidad ocurre en el entorno de Virgo, incluso si no es protagonizada por él, deja una marca profunda. La traición ajena hiere su estructura interna, porque rompe la lógica del esfuerzo compartido. Virgo no solo sufre por el engaño, sufre por el desperdicio de energía, por el caos introducido donde había orden. Esa experiencia refuerza aún más su código, volviéndolo más selectivo, más consciente, más cuidadoso con a quien entrega su lealtad. Hay también una fidelidad al silencio. Virgo no necesita demostrar constantemente su compromiso. No presume, no exhibe. Su lealtad se manifiesta en la constancia, en la presencia discreta, en la coherencia entre lo prometido y lo realizado. Esta forma de amar puede pasar desapercibida para quienes confunden intensidad con ruido, pero es una fidelidad que resiste el desgaste del tiempo y las pruebas reales. En el plano más sombrío, cuando Virgo siente que ha sido utilizado,
que su entrega ha sido tomada como obligación y no como elección, algo se endurece. No aparece el deseo de venganza ni de juego doble, sino una frialdad quirúrgica. Virgo puede cortar vínculos sin escándalo, sin dramatismo, pero con una determinación absoluta. En ese corte hay una fidelidad superior, la fidelidad a la propia dignidad. Astrológicamente, Virgo encarna la idea de que no todo lo que brilla merece devoción. Por eso no se distrae fácilmente con promesas vacías ni con pasiones sin sustento. Su fidelidad es selectiva porque su energía es valiosa. Entiende que dispersarse es perder poder. Amar a muchos superficialmente no le resulta atractivo frente a amar a uno con profundidad y conciencia. En la dimensión más elevada, Virgo enseña que la verdadera fidelidad no es resistir a toda costa, sino permanecer mientras haya verdad. No se queda por miedo a la soledad ni por presión social. Se queda por sentido, por coherencia, por respeto al camino compartido. Y cuando ese sentido se pierde, la retirada no es una traición, sino un acto de honestidad final. Así, la historia de Virgo y la fidelidad no es la de un signo perfecto, sino la de un signo íntegro. Un signo que entiende que la lealtad no se mide solo por actos externos, sino por la alineación interna constante. Que sabe que traicionar al otro es grave, pero traicionarse a sí mismo es imperdonable. Y desde esa conciencia, Virgo camina por el amor con paso firme, dejando claro que su fidelidad no es un accidente, sino una elección sagrada. Existe aún otra dimensión donde la fidelidad de Virgo se revela con una profundidad casi iniciática, y es su relación con la pureza entendida no como moral rígida, sino como alineación energética. Virgo no busca lo perfecto, busca lo limpio. Limpio de intención, limpio de dobleces, limpio de mentiras. En ese sentido, la fidelidad no es una renuncia al deseo, sino una administración consciente del mismo. Virgo no reprime por miedo, sino que canaliza por sabiduría. Comprende que el deseo sin dirección se convierte en ruido, y el ruido desgasta el alma. En el terreno de la intimidad, Virgo vive la sexualidad como un acto de presencia total. No le interesa el exceso ni la dispersión, sino la conexión real. Por eso la infidelidad carnal, cuando ocurre en otros signos como simple impulso, en Virgo implicaría una ruptura profunda entre cuerpo y conciencia. Esa fractura no es fácil de sostener. El cuerpo de Virgo no responde con ligereza a lo que el alma no ha autorizado. Hay una fidelidad corporal que acompaña a la emocional y a la mental, formando un todo indivisible. También existe una fidelidad a la rutina compartida, un aspecto poco valorado pero esencial. Virgo entiende que el amor verdadero no vive solo de momentos extraordinarios, sino de la repetición consciente de pequeños actos. Compartir silencios, horarios, responsabilidades, cuidados cotidianos crea un lazo que difícilmente se quiebra por una atracción pasajera. Para Virgo, traicionar esa arquitectura diaria sería como dinamitar un templo construido piedra a piedra. No es una pérdida menor, es una profanación. En su dimensión kármica, Virgo carga memorias de vidas donde el orden, el servicio y la rectitud fueron esenciales para la supervivencia colectiva. Esa memoria ancestral se manifiesta como un código interno que no necesita ser enseñado. La fidelidad aparece entonces como una herencia del alma, no como una norma social. Virgo siente que traicionar es alterar un equilibrio mayor, un hilo invisible que conecta actos presentes con consecuencias futuras. Cuando los ciclos planetarios tensan su naturaleza, especialmente en momentos de confusión mental o desgaste prolongado, Virgo no se lanza al caos, sino que se repliega. Puede parecer distante, frío o ausente, pero en realidad está reorganizando su mundo interno para no cometer actos que luego no podría justificar ante su propia conciencia. Incluso en la sombra, Virgo busca no perderse. Hay una fidelidad silenciosa hacia el proceso de sanación. Virgo permanece mientras exista posibilidad de reparar, de comprender, de mejorar. No abandona ante la primera grieta. Pero cuando ha dado todo lo que sabe dar y la herida se sigue abriendo, aparece una decisión firme. No desde la rabia, sino desde la aceptación. En ese momento, seguir siendo fiel a algo roto sería impedir la sanación. Y Virgo no sacrifica la salud del alma por una lealtad mal entendida. En lo épico, Virgo es el custodio del fuego bajo control. No lo apaga, lo domina. Su grandeza no está en resistir tentaciones heroicamente, sino en no necesitarlas para sentirse vivo. Encuentra sentido en la coherencia, poder en la disciplina emocional, libertad en la claridad interna.
Por eso su fidelidad no es pesada, es natural. No se vive como cárcel, sino como territorio elegido. Incluso cuando el mundo lo empuja a la contradicción, Virgo busca volver al eje. Puede equivocarse, como todo signo humano, pero no se acomoda en el error. Aprende, ajusta, redefine. La fidelidad, entonces, se convierte en un camino de perfeccionamiento constante, no hacia el otro, sino hacia la versión más íntegra de sí mismo. Así, Virgo demuestra que la verdadera lealtad no es una promesa eterna hecha a ciegas, sino un compromiso renovado con la verdad, con la salud del vínculo y con el respeto profundo por la energía compartida. Su fidelidad es épica porque no necesita testigos, porque se sostiene incluso en la soledad, porque responde a una ley interior más antigua que cualquier juramento. Y desde esa ley, Virgo avanza, firme y consciente, sabiendo que ser fiel es, ante todo, no traicionar el orden sagrado de su propia alma. Aún queda por explorar la relación de Virgo con la fidelidad como acto de madurez espiritual. Virgo no ama desde la fantasía juvenil ni desde la promesa idealizada, sino desde una comprensión progresiva de lo humano. Sabe que el amor real incluye imperfecciones, días grises, silencios incómodos y esfuerzos que no siempre son correspondidos de inmediato. Esa lucidez lo vuelve menos propenso a la huida y más inclinado a la permanencia consciente. La fidelidad, en este plano, no es ingenuidad, es coraje. El coraje de sostener lo real sin maquillarlo. Hay también una fidelidad hacia la palabra interna. Virgo escucha su voz interior con atención casi ritual. Cuando decide comprometerse, ese compromiso queda registrado como un acuerdo sagrado consigo mismo. Romperlo no es solo fallarle a otro, es romper un contrato del alma. Por eso la infidelidad, si alguna vez aparece, suele venir precedida de un colapso profundo de sentido, de una desconexión total entre lo que fue prometido y lo que está siendo vivido. Nada ocurre de manera ligera ni accidental. En el plano emocional, Virgo no se dispersa fácilmente porque necesita seguridad interna para amar. No busca validación constante ni confirmaciones externas. Su fidelidad nace de la autosuficiencia emocional, no de la dependencia. Cuando está con alguien, es porque lo elige, no porque lo necesite. Esa diferencia es crucial, porque quien no necesita, no traiciona para llenar vacíos. Virgo no usa a otros como parche emocional. Existe también una fidelidad a la verdad incómoda del proceso humano. Virgo entiende que el deseo puede fluctuar, que la admiración puede cambiar de forma, que la rutina puede apagar ciertas chispas superficiales. Pero no confunde esos movimientos naturales con el fin del vínculo. Sabe distinguir entre crisis evolutiva y desgaste terminal. Esa capacidad de discernimiento lo protege de decisiones impulsivas que otros confunden con libertad. En su dimensión más épica, Virgo es el arquitecto invisible de la estabilidad. Su fidelidad crea cimientos. Mientras otros signos viven el amor como una aventura, Virgo lo vive como una obra en construcción permanente. Cada acto de lealtad refuerza la estructura, cada renuncia consciente fortalece el edificio. Traicionar no sería una liberación, sería una demolición innecesaria. Y Virgo no destruye lo que aún puede sostenerse. También hay una fidelidad a la ética del cuidado. Virgo cuida incluso cuando está cansado. Esa vocación de servicio se traslada al amor, donde la lealtad se expresa en proteger, ordenar, prevenir daños. Cuando esa energía es abusada o despreciada, no surge el deseo de traicionar, sino la necesidad de retirarse para preservar lo que queda de integridad. La retirada de Virgo no es huida, es preservación. Desde una mirada astrológica más amplia, Virgo representa la conciencia aplicada. No cree en el amor que promete sin hacer, ni en la fidelidad que se proclama sin sostenerse en acciones diarias. Por eso desconfía de los discursos grandilocuentes y confía en los hechos repetidos. Esa coherencia cotidiana es su verdadera épica. Ser fiel cuando nadie mira, cuando no hay recompensa inmediata, cuando el esfuerzo es silencioso. Incluso en los momentos de soledad, Virgo mantiene una fidelidad hacia el aprendizaje que dejó cada vínculo. No trivializa lo vivido ni lo convierte en cinismo. Integra, reflexiona, depura. Cada experiencia afina su código interno, haciéndolo aún más selectivo y consciente. Esa fidelidad al crecimiento personal evita que repita patrones destructivos o que banalice la entrega. En su sombra más profunda, Virgo puede enfrentarse al conflicto entre deber y deseo. Pero incluso allí,
su resolución no suele ser la traición externa, sino la batalla interna. Puede haber silencio, distancia, repliegue, pero rara vez duplicidad sostenida. El engaño prolongado lo enferma, lo desordena, lo fractura. Por eso, cuando el equilibrio se rompe, la salida suele ser clara, aunque dolorosa. Así, la fidelidad de Virgo no es una etiqueta ni una garantía automática. Es una construcción consciente, un ejercicio de integridad que se renueva cada día. No es perfecta, pero es honesta. No es ruidosa, pero es profunda. Y en un mundo que confunde libertad con dispersión y amor con consumo, Virgo se erige como recordatorio épico de que la verdadera lealtad no esclaviza, sino que ordena, dignifica y da sentido al camino compartido. Todavía hay un estrato más profundo donde la fidelidad de Virgo se revela como un acto de soberanía interior. Virgo no entrega su lealtad porque alguien la reclame, la entrega porque ha decidido gobernarse a sí mismo con orden y conciencia. En ese sentido, la fidelidad no depende tanto del otro como del propio sistema de valores. Virgo es fiel incluso cuando nadie podría descubrir una traición, incluso cuando el silencio le daría impunidad. No actúa para ser visto, actúa para poder mirarse sin fragmentarse. Existe también una fidelidad hacia el proceso lento, hacia aquello que madura con el tiempo. Virgo desconfía de los vínculos que prometen intensidad inmediata sin raíces. Sabe que lo que crece demasiado rápido suele pudrirse igual de rápido. Por eso su lealtad se fortalece con los años, con la repetición consciente, con las pruebas superadas. Cada obstáculo atravesado sin romper el pacto refuerza su compromiso. La fidelidad se vuelve entonces una acumulación de victorias silenciosas. En el plano mental, Virgo es fiel a la claridad. No tolera la doble vida interna. Cuando algo no encaja, su mente lo señala sin descanso. Esa lucidez constante hace casi imposible sostener una traición prolongada. El conflicto interno se vuelve más doloroso que cualquier renuncia externa. Por eso, antes de traicionar, Virgo se cuestiona hasta el agotamiento. Y si finalmente rompe, lo hace buscando cerrar un ciclo, no abrir un engaño. Hay una fidelidad al cuerpo como templo. Virgo escucha las señales físicas que otros ignoran. La culpa, la incoherencia, la mentira se manifiestan como tensión, insomnio, malestar. El cuerpo se convierte en juez. Esta conexión somática refuerza su lealtad, porque entiende que traicionar no es solo un acto moral, sino una agresión a su propio equilibrio. Cuidar el cuerpo implica cuidar la coherencia. En su épica interna, Virgo es el monje guerrero del zodiaco. Disciplina sin represión, rigor sin crueldad. Su fidelidad no es sacrificio ciego, es elección consciente. No se anula por amor, pero tampoco lo trivializa. Ama con la seriedad de quien sabe que cada vínculo deja huella. Esa conciencia lo vuelve selectivo, pero también profundamente comprometido cuando ha elegido. Existe una fidelidad a lo no dicho, a los pactos implícitos. Virgo honra acuerdos que nunca se pronunciaron en voz alta, porque los percibió en la energía, en los gestos, en la constancia. Para él, traicionar no es solo romper una promesa explícita, es fallar a una comprensión profunda. Esta sensibilidad lo vuelve más cuidadoso, más atento, menos propenso a actuar desde la superficialidad. Cuando el caos emocional intenta arrastrarlo, Virgo responde con orden. No huye hacia el exceso, no se pierde en distracciones. Se repliega, analiza, reorganiza. Esa capacidad de contención interna es una de las razones por las que su fidelidad resiste entornos inestables. No necesita escapar para sentirse vivo. Encuentra vida en la coherencia. Incluso en la soledad, Virgo mantiene una fidelidad hacia el amor como concepto elevado. No se vuelve cínico ni descreído. Puede volverse más exigente, más consciente, pero no pierde la fe en la posibilidad de un vínculo íntegro. Esa fidelidad a la idea de un amor funcional y honesto es lo que lo mantiene entero después de las rupturas. En su sombra, Virgo puede tardar en irse, confundiendo fidelidad con resistencia innecesaria. Pero cuando despierta, lo hace con una claridad definitiva. No hay ida y vuelta, no hay juego ambiguo. La decisión es limpia. Y esa limpieza, aunque duela, es una forma superior de lealtad, no prolongar lo que ya no es verdadero. Astrológicamente, Virgo representa el servicio a la verdad encarnada. No sirve a ideales vacíos, sirve a lo que funciona, a lo que sana, a lo que ordena.
Su fidelidad está al servicio de ese principio. Por eso no se vende por placer momentáneo ni por validación externa. Sabe que el precio sería demasiado alto. Así, la fidelidad de Virgo se alza como una gesta silenciosa en un mundo ruidoso. No conquista cuerpos ni acumula historias, construye coherencia. No presume lealtad, la practica. Y en esa práctica diaria, austera y profunda, Virgo demuestra que ser fiel no es limitarse, sino gobernarse. No es perder libertad, sino elegir conscientemente dónde poner el alma. Aún permanece abierta la dimensión donde la fidelidad de Virgo se vincula con el sentido del honor, un honor que no necesita reconocimiento externo ni validación social. Virgo no es fiel para cumplir expectativas ajenas, sino para sostener una imagen interna de dignidad. Hay algo profundamente aristocrático en su ética, no todo es negociable, no todo se justifica por deseo o circunstancia. Cuando Virgo se compromete, lo hace desde un código que no se improvisa y que no se abandona sin una razón de peso espiritual. Existe también una fidelidad al orden invisible de las cosas. Virgo percibe cuando una relación está alineada con un ritmo natural y cuando se ha forzado más allá de su verdad. Mientras ese orden exista, aunque haya dificultades, la lealtad se mantiene. Pero cuando el vínculo exige mentir, ocultar, fragmentarse o vivir en contradicción permanente, Virgo siente que está violando una ley mayor. En ese punto, seguir siendo fiel ya no es virtud, es distorsión. En el plano emocional más profundo, Virgo no necesita dividir su corazón para sentirse completo. No concibe el amor como un recurso que se agota y debe buscarse en múltiples fuentes, sino como una energía que se profundiza cuando se concentra. Esta comprensión le otorga una fortaleza silenciosa frente a la dispersión emocional. La fidelidad se convierte así en una forma de poder interior, no en una renuncia. Hay una épica particular en la manera en que Virgo atraviesa la tentación sin dramatizarla. No la niega, no la demoniza, pero tampoco la glorifica. La observa como una señal que puede indicar carencia, desgaste o desalineación. En lugar de actuarla, la estudia. En lugar de huir hacia ella, la utiliza como información. Esta capacidad de convertir el impulso en conciencia es una de las expresiones más elevadas de su fidelidad. También existe una fidelidad al aprendizaje moral. Virgo no repite errores por costumbre. Cuando algo le duele o le hace perder respeto por sí mismo, lo archiva como lección definitiva. La infidelidad, propia o ajena, no se convierte en excusa para el cinismo, sino en material de depuración interna. Cada experiencia afina su criterio, haciendo que su lealtad futura sea aún más consciente y sólida. En su relación con el compromiso, Virgo entiende que prometer es un acto serio. No promete lo que no está dispuesto a sostener. Por eso su fidelidad no se proclama, se demuestra. No necesita vigilancia externa ni pruebas constantes. Su coherencia diaria es su testimonio. Esta forma de amar puede parecer austera, pero encierra una profundidad que atraviesa las crisis sin desmoronarse. Existe además una fidelidad hacia la verdad incómoda de los finales. Virgo no prolonga artificialmente lo que ya ha cumplido su ciclo. Sabe que aferrarse por miedo es otra forma de traición. Cuando se retira, lo hace con respeto, sin ensuciar la historia, sin manipular la memoria. Esa capacidad de cerrar con limpieza es una expresión elevada de lealtad a lo vivido. En el nivel más sutil, Virgo es fiel a la energía que lo habita. No puede fingir entusiasmo, deseo o compromiso cuando ya no existen. La falsedad lo desgasta más que la pérdida. Por eso prefiere la claridad, incluso cuando duele. Su fidelidad no es apariencia, es autenticidad sostenida. Astrológicamente, Virgo representa el principio de coherencia aplicada. No basta con sentir, hay que sostener. No basta con desear, hay que responsabilizarse. Desde ese lugar, la infidelidad no es simplemente una falta moral, es una fractura del sistema interno. Y Virgo, como guardián del orden, no tolera vivir fracturado durante mucho tiempo. En su dimensión más elevada, la fidelidad de Virgo se transforma en ejemplo silencioso. No busca enseñar, pero enseña. No busca destacar, pero deja huella. Su forma de amar demuestra que la verdadera lealtad no es posesión ni control, sino presencia consciente, respeto por la energía compartida y compromiso con la verdad incluso cuando nadie observa. Así, Virgo encarna una fidelidad que no depende de circunstancias favorables ni de promesas grandilocuentes.
Es una fidelidad sobria, profunda, inquebrantable mientras exista sentido. Y cuando el sentido desaparece, su grandeza no está en traicionar, sino en retirarse con honor, preservando la integridad del camino recorrido. En ese gesto final, tan silencioso como firme, Virgo deja claro que ser fiel no es atarse, sino mantenerse entero. Todavía puede profundizarse en la fidelidad de Virgo como una forma de maestría interior que se forja a través de la observación constante de la realidad. Virgo no vive el amor desde la ilusión sostenida artificialmente, sino desde una lectura fina de lo que es y de lo que deja de ser. Esa lucidez lo vuelve menos vulnerable al autoengaño, pero también más exigente consigo mismo. La fidelidad, en este plano, es la consecuencia de no mentirse. Cuando Virgo permanece, es porque lo que vive coincide con lo que entiende como verdadero. Cuando se retira, no lo hace por capricho, sino porque la disonancia se ha vuelto insostenible. Existe una fidelidad a la energía invertida. Virgo es consciente del esfuerzo que implica amar bien, el tiempo, la atención, la paciencia, la renuncia a ciertas comodidades. Esa conciencia vuelve sagrado lo construido. No abandona ni traiciona aquello en lo que ha puesto su energía vital sin atravesar antes un proceso profundo de evaluación y duelo interno. Para Virgo, la lealtad también es respeto por el trabajo ya realizado, por las raíces que se han hundido en la tierra común. En el plano más íntimo, Virgo experimenta la fidelidad como una forma de calma. La coherencia le otorga paz mental. No tener que esconder, no tener que dividirse, no tener que justificar contradicciones internas es un estado de bienestar que valora profundamente. La infidelidad, por el contrario, introduce ruido, ansiedad y fragmentación. Por eso no le resulta atractiva, incluso cuando la tentación podría estar disponible. La serenidad pesa más que el estímulo pasajero. Hay una épica silenciosa en la manera en que Virgo protege la confianza. Sabe que la confianza no se recupera fácilmente una vez quebrada. Entiende que traicionar no es solo un acto puntual, sino una grieta que altera toda la estructura del vínculo. Esa comprensión lo vuelve cuidadoso, casi reverente, con los límites. No juega con la fe ajena, porque conoce el costo espiritual de hacerlo. También existe una fidelidad a la verdad cotidiana, a lo pequeño. Virgo no concibe la lealtad solo en grandes gestos, sino en la suma de actos simples: cumplir lo prometido, estar presente cuando se necesita, respetar los acuerdos implícitos. Esta atención al detalle refuerza su constancia. Traicionar en lo grande suele comenzar traicionando en lo pequeño, y Virgo detecta esas fisuras antes de que se vuelvan abismos. En su dimensión más elevada, Virgo es fiel al proceso de depuración. No se aferra a vínculos que se han vuelto tóxicos por miedo al cambio, pero tampoco los reemplaza sin haber comprendido la lección que dejaron. La fidelidad se extiende incluso al aprendizaje posterior a la ruptura. Honra lo vivido integrándolo, no negándolo. Esa capacidad de cerrar ciclos con conciencia evita que repita historias desde la inconsciencia. Hay una relación profunda entre la fidelidad de Virgo y su sentido de utilidad. Virgo necesita sentir que su presencia aporta, que su compromiso tiene un propósito. Mientras esa sensación exista, su lealtad es inamovible. Pero cuando se siente instrumentalizado, invisibilizado o reducido a una función sin reconocimiento energético, algo se apaga. No surge la traición impulsiva, sino una retirada progresiva del alma. La fidelidad no puede sostenerse donde no hay reciprocidad funcional. Astrológicamente, Virgo representa el principio de orden aplicado a la experiencia humana. La fidelidad es parte de ese orden. No es un mandato externo, es una consecuencia natural de vivir alineado. Cuando todo encaja, no hay necesidad de buscar fuera. Cuando no encaja, la solución no es duplicar la vida, sino reordenarla. Esta lógica interna protege a Virgo de la dispersión y del caos emocional. En su sombra, Virgo puede exigirse demasiado, confundiendo fidelidad con sacrificio excesivo. Pero incluso ahí, el aprendizaje llega. Comprende que ser fiel no implica anularse ni soportar lo insostenible. La fidelidad madura incluye el derecho a retirarse cuando la integridad está en juego. Esa comprensión eleva su lealtad a un nivel más consciente y justo. En lo épico, Virgo no es el héroe que conquista por impulso, sino el guardián que sostiene el fuego sin dejar que se descontrole. Su fidelidad no es espectáculo, es resistencia serena. No necesita demostrar nada, porque su coherencia habla por él.
Y en un mundo donde la dispersión se confunde con libertad, Virgo encarna una verdad poderosa: ser fiel no es limitarse, es concentrar la energía en aquello que merece ser cuidado. Así, la fidelidad de Virgo se revela como una práctica diaria de integridad, una disciplina del alma que atraviesa el deseo, la duda y el tiempo. No es infalible, pero es honesta. No es rígida, pero es firme. Y en esa firmeza tranquila, Virgo deja una enseñanza profunda: la verdadera lealtad no nace del miedo a perder, sino del respeto profundo por el orden interno que da sentido a la vida y al amor.